E teie nei, ʻeiaha tātou e taʻoto mai te tahi pae ʻau ra, e ara rā tātou e haʻapaʻo maitaʻi. ʻOutou tē ʻāpeʻe mai nei i teie nei poʻipoʻi, ʻia ora na tātou i te aroha o te Atua. Māuruuru ā nō te mea tē fārerei faʻahou ra tātou i te taime, nō te tuatāpaparaʻa i te hōʻē tuhaʻa o te parau a te Atua. Te mau motu paha ʻoutou, tō Raro Mataʻi mā, ʻia ora na, tō Niʻa Mataʻi mā, ʻia ora na atoʻa, tō Tuhaʻa Pae atoʻa, ʻia ora na. Tō Tuamotu, ʻia ora na atoʻa, e te fenua ʻEnana, ʻia ora na atoʻa i te aroha o te Atua. Tei roto ʻoutou i tō ʻoutou ʻutuāfare, ʻaore rā tei te fare utuuturaʻa maʻi, ʻaore rā te fare tāpeʻaraʻa, roto ānei i tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻaore rā i tā ʻoutou vāhi ʻauroraʻa ʻohipa. ʻIa ora na tātou i te aroha o te Atua, e ʻia haʻamaitaʻi mai ʻoutou i te taime nā roto i te mana o tōna Vārua, i te tautururaʻa mai iā ʻoutou, i te māramaramaraʻa mai i te mau parau e vauvauhia atu i mua iā ʻoutou i teie nei taime e tae noa atu i te hora e au i faʻaoti. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua iā ʻoutou. ʻOutou tē ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te rēni natirara, hōʻē ā huru atoʻa, ʻia ora na atoʻa ʻoutou i te aroha o te Atua. E mai te peu ē, te mau feiā tē faʻaroʻo mai nei nā roto i te rāveʻa a te haʻapurororaʻa, e nehenehe atoʻa ʻoutou e haere atu i niʻa i te ʻapi Facebook, te ʻapi a te CMA, Centre Média Adventiste, e nehenehe ʻoutou e ʻāpeʻe i te reira faʻanahoraʻa, i roto i taua faʻanahoraʻa, i roto i te ʻapi Facebook e YouTube. E mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, te mau feiā o tē peʻe mai ra nā niʻa i te natirara, nehenehe ʻoutou e pāpaʻi mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo. E mai te peu hinaʻaro ʻoutou e niuniu mai, ʻua ineine te taeaʻe Mauna i te fāriʻi atu i tā ʻoutou nei mau niuniu, e teie te nūmera tā ʻoutou e nehenehe e niuniu mai, 40 45 59 60. ʻAtau ā tē rautī atu i teie nei poʻipoʻi, mai inanahi ra, ʻoia hoʻi te ʻorometua Hiro e te ʻorometua Jeff e vau nei. Nō reira, ʻorometua Hiro, tei roto i pū ia, tei ʻō nei, i te pū nei, e aha tō ʻoe huru i teie poʻipoʻi? E, ʻia ora na tuahine Adeline, ʻia ora na, maitaʻi roa, maitaʻi roa, ʻia ora na atoʻa te ʻorometua Jeff, ʻia ora na e te mau hoa atoʻa tē faʻaroʻo mai nei i teie nei faʻanahoraʻa, faʻanahoraʻa faʻahiahia nō te mea, e taua nei parau nei tātou niʻa i te tumu parau, faʻarahi mau ā mai te ʻōmuaraʻa nō teie nei tuatā te parau hoʻi nō nā parau poro, nō nā merahi e toru roto i te puta ʻApotarupo, e teie nei hepetoma, tē faʻahiti ra tātou i te parau nō teie nei tumu parau, te tūramaraʻahia te hanahana o te Atua i roto i tō tātou nei ra, ʻoia hoʻi teie nei parau mau, te mea ia ʻoaʻoa ra tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na i tō tātou fārereiraʻa. Māuruuru, ʻorometua Jeff, e aha tō ʻoe huru? ʻIa ora na, māuruuru maitaʻi nō te fārereiraʻa pāpū tā ʻoe e māua, tāvini o te Atua, ʻo tāvai maitaʻi, ʻo māua, ʻo te pāhono tā ʻoe mau uiraʻa. ʻIa ora na atoʻa ʻo rātou ʻo tē toro mai nei i te tariʻa nā roto i te mau rāveʻa rau e vai nei i teie nei anotau. E haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia tātou, roto i te taime tāna hōroʻa mai nō te tuatāpaparaʻa i tāna parau. Māuruuru, nō reira e faʻahaʻamanaʻohia atu ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei i teie nei faʻanahoraʻa. Nehenehe ʻoutou e niuniu mai, ʻaore rā, nehenehe ʻoutou e pāpaʻi mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo. E mai te peu e uiuiraʻa, tē vai ra hōʻē mau faʻanahoraʻa, mau uiuiraʻa, rā mau manaʻo, ʻaore roa ʻoutou e māramarama, nehenehe ʻoutou e pāpaʻi mai i te reira, e nehenehe e tonohia atu te tahi mau taʻata nō te haʻamāramarama atu ia ʻoutou, hau atu ā ia ʻoutou. E faʻataʻa atoʻa atu nei vau i te hōʻē tāpaʻo aroha i te hōʻē tuahine, ʻoia hoʻi ia Mami Hélène Teuira. ʻO tē faʻatae mai ra i tōna aroha ia ʻoutou, te mau feiā e ʻāpeʻe mai nei i teie nei faʻanahoraʻa. E tae noa atu i te mau tāvini o te Atua, ʻoia hoʻi te mau ʻorometua ia, e te mau taʻata atoʻa e haʻa nei i roto i teie nei pū haʻapurororaʻa a te reo o te tiʻaturiraʻa. Teie mai te aroha o teie nei tuahine ʻo Mami Hélène Teuira. E tē faʻatae atoʻa atu nei mātou i te aroha ia ʻoe Mami Hélène. Māuruuru i tō ʻoe ʻāpeʻeraʻa mai i teie nei faʻanahoraʻa. ʻUa tae tātou i te taime e faʻaotihia ai tō tātou pure nō te haʻamataraʻa i tā tātou nei tuatāpaparaʻa i teie nei mahana. E nā te ʻorometua Jeff ia te reira e faʻanaho mai. Māuruuru ʻorometua. Pure anaʻe tātou. Te Atua tō mātou Metua i te raʻi teitei, māuruuru maitaʻi nō te aho ora tā ʻoe e hōroʻa mai mātou i teie nei ā mahana ʻāpī. E teie nei mātou e hou, e hohora atu ai i te parau mau nō ʻō mai iā ʻoe ra. Tē tāparu nei ā mātou iā ʻoe te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻo ʻōna e tō mātou ʻorometua, nō te arataʻiraʻa i tā mātou tauʻaraʻa parau, ʻia nehenehe te mau parau atoʻa o tei matara mai, ʻo nā ʻoe ia i maʻiti, nō te tupuraʻa maitaʻi o tō mātou pae vārua, ʻia nehenehe ā ʻoe ʻia faʻahanahanahia roto i te mau ʻaitauiraʻa manaʻo, nō te mea e parau mau teie tā mātou e parau nei, nō te mea ʻua tūruʻihia ia i niʻa i tā ʻoe Pīpīria, tā ʻoe parau, nō tō mātou oraraʻa i te anotau tā mātou ora nei. Fāriʻi mai tā mātou pure, faʻaroʻo atoʻa mai tā mātou hara i roto iā Ietu mātou e ani atu ai te mau maitaʻi. ʻĀmene. Māuruuru ʻorometua. Tā tātou tumu parau nō teie hepetoma faʻahaʻamanaʻohia atu, tūramahia e te hanahana o te Atua. Inanahi ra, ʻua tuatāpapa mai tātou i te upoʻo parau, ʻoia hoʻi te faʻaineineraʻa nō te tau fifi hopeʻa. E fāriu tātou i tō tātou ʻorometua Hiro, ʻia nehenehe ʻōna ʻia review mai te mau mea tā tātou i tuatāpapa inanahi ra. ʻOia mau, inanahi nei, tē faʻahiti ra teie nei haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia mai tātou, te parau nō te faʻaineineraʻa, faʻaineineraʻa i te aha, te tahi ʻohipa o tei tupu, āfaʻi teie ʻohipa e tupu ai, tē nā ʻō ra paʻi teie nei parau, te tau fifi hopeʻa, ʻoia hoʻi te tau ahoaho, te tau, e riro te taʻata e feruri, e riro te taʻata e manaʻonaʻo, e aha te mau ʻohipa e tupu nei i te anotau tātou. Nehenehe tātou e, ʻaita tātou e ʻimi ātea, hiʻo noa tātou i te ʻāfata teata, te mau faʻanahoraʻa i ʻitehia i roto i te ʻāfata, mau ʻāfata rātio, tē ʻite ra tātou i te ʻino i te ʻuʻanaraʻa i te rahiraʻa. E aha ia tā te reira e faʻaʻite mai ra. ʻAita te mau faʻanahoraʻa tā te taʻata nehenehe e pāhono i te reira. ʻO te Pīpīria anaʻe te nehenehe e pāhono i te parau nō te ʻohipa e tupu nei. Tē nā ʻō ra te Pīpīria, ʻia faʻaroʻo tātou i terā mau ʻohipa ʻia tupu anaʻe. Te mau ʻaueraʻa fenua pauroa terā mau mea, te ʻino o te taʻata, tē nā ʻō ra, ʻua tae roa i te tātou, te taime hopeʻa, te tau hopeʻa, i roto i terā tau hopeʻa, e au ia tātou ʻia faʻaineine. Faʻaineine nō te aha? Nō te mea e tupu te tahi ʻohipa i muri mai, e aha te ʻohipa e tupu? Mai te tau o Noa, e tīruihia teie nei fenua i faʻahou ra i te pape, e tīruihia te auahi, e tupu te tahi haʻavāraʻa, haʻavāraʻa nō vai? Nō te mau taʻata ʻo tei faʻatupu, ʻo tei ʻore i faʻatupu i te hinaʻaro o tō tātou Atua. Terā paʻi te tahi mau faʻanahoraʻa nō te parau nō te faʻaineineraʻa, nāhea tātou ʻia faʻaineine, ʻia taiʻo hoʻi tātou i te parau nā te Atua, ʻia māramarama tātou, e ʻia haʻapaʻo i te parau nā te Atua. Te reira te mea, e au ia tātou ʻia rave i te anotau hopeʻa, ʻoia hoʻi te parau ia nō te taiʻoraʻa, i te māramaramaraʻa i te parau nā te Atua, e te ʻiteraʻa tātou e aha te mea e toe nei ia tātou i te haʻapaʻo, ʻoia hoʻi te haʻapaʻoraʻa ia tātou i te hinaʻaro o tō tātou Atua, te reira te mea e toe ra ia tātou, mai te peu ʻua hinaʻaro tātou e parau ē, e ʻoia mau, ʻua ineine mau ā tātou, nō te mea, ʻua ara tātou, ʻua māramarama tātou, ʻua tae roa tātou i te anotau hopeʻa, nā te mea, nā te mau ʻohipa e tupu nei, e haʻapāpū mai ē, ʻoia mau, ʻua tae hoʻi tātou i te tau hopeʻa, e au tātou ʻia ineine, nō te mea tē hoʻi mai ra tō tātou Faʻaora Ietu Metia, eʻita ia tātou e nehenehe e faʻaea noa mai terā mate, ʻore tātou e rave i te tahi ʻohipa, e au tātou ʻia pārahi i roto i te ineineraʻa, nō te mea, tē hoʻi mai ra tō tātou Faʻaora Ietu Metia, e au ʻia vai ineine noa i terā taime manaʻo-ʻore-hia tā te Pīpīria e parau, ʻaita te taʻata e ʻite, e aha te taime, e aha te hora, Metua i te ao ra, ʻo tē ʻite anaʻe te reira taime hopeʻa. Terā paʻi te mau manaʻo, nō te pūʻohuraʻa hoʻi i teie nei haʻapiʻiraʻa, i tuatāpapa ʻāmuihia mai tātou inanahi nei, terā, māuruuru maitaʻi. Māuruuru ʻorometua, māuruuru. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava tumu nō teie nei hepetoma, tō roto i te ʻApotarupo pene 18 ʻīrava 1, e i muri aʻe i te reira, ʻite atu ra vau i te hōʻē merahi ā i te pouraʻa mai, mai te raʻi mai. E mana rahi tōna, e ʻua māramarama te fenua i tōna ʻanaʻana. ʻUa ui atu ra ʻo Pirato iā Ietu, e aha te parau mau? Tā tātou e upoʻo parau tuatāpapa mai i teie mahana, te ʻiteraʻa i te parau mau. E tē ui ra ʻo Pirato iā Ietu, e aha te parau mau? Nō reira, tē fāriu nei vau i tō tātou ʻorometua iā Hiro, ʻia nehenehe ʻōna e haʻapāpū mai, ʻia haʻamāramarama mai. Nō teie tau, e aha te parau mau? Māuruuru maitaʻi te faʻahiti, te haʻapāpū maitaʻi te Pīpīria iā tātou. Te parau mau, te parau a te Atua, ʻoia hoʻi, te Atua iho te parau mau. Terā tōna auraʻa, i roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻia ʻimi tātou i te parau mau, haere hoʻi tātou i roto i tāna ra parau. Nō te mea tāna ra parau, ʻo te parau mau ia te reira. Nā te reira e faʻaʻite mai ra, ʻo vai mau ā teie nei parau mau, ʻo te Atua iho, ʻo Ietu hoʻi, ʻo Ietu iho i terā parau mau. Teie nei, e ui paʻi iā tātou, e aha paʻi te faufaʻaraʻa nō teie nei parau mau. ʻIa faʻahiti nei tātou te parau nō teie nei parau, te parau mau. ʻAita e haʻavare i roto i teie faʻanahoraʻa, ʻaita e faʻanahoraʻa mea haʻavarevare, ʻoia hoʻi pauroa te mau mea, mea mau. E aha tā teie nei parau mau e faʻatupu i roto i tō tātou nei oraraʻa, te māramaramaraʻa ia tātou, te mau ʻohipa, e au tātou ʻia ara, e au tātou ʻia rave, e au tātou ʻia haʻapaʻo. Nā te parau mau anaʻe tātou e arataʻi te vāhi e maitaʻi roa ai tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa. Te reira ia te mea faufaʻa, te mea mātāmua ia. Nehenehe e hōroʻa i te pāhonoraʻa i roto i te parau nō teie nei parau mau, e te tiʻaturi atoʻa nei vau ē, tē vai atoʻa ra te tahi mau tātararaʻa tā te ʻorometua Jeff e hōroʻa mai nō tātou i teie nei poʻipoʻi, te parau hoʻi ia nō teie nei parau mau. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, ʻorometua Jeff, ʻahani nehenehe ʻoe e fānaʻo mai i teie manaʻo, e aha te parau mau? ʻOia hoʻi te parau mau, mai tā te ʻorometua Hiro faʻahiti ra, te ʻiteraʻa ia, tei hea mau nā te vairaʻa, te ʻāfaroraʻa o te mau mea atoʻa. I roto i teie ao fifi hepohepo tā tātou e ora nei, e nehenehe e parau i roto i te faʻanahoraʻa o te oraraʻa tīvira, nehenehe e parau ē, ʻia tae noa atu i te taime ʻua tupu te tahi fifi i roto i te piti ānei taʻata, nā te tiripuna e faʻaoti, e ʻo vai nā, ʻo vai te mau ra, tē vai ra te parau mau, ʻaore te ora ra nō roto i te parau mau, e te tahi pae ʻau, te ʻitehia ra ē, e te haʻavare. I roto i te ʻīrava tā ʻoe e taiʻo iho nei, ʻo Pirato tē ui nei, te uiraʻa ia Ietu i te faʻaʻiteraʻa ē, tei hea paʻi te parau mau. E mai tā te ʻorometua hoʻi e faʻaʻite ra, ʻo Ietu te ʻēʻa, te parau mau e te ora. E roto rā te faʻanahoraʻa tā tātou e ʻite ra i te anotau tā tātou ora nei, e au ra paʻi ē, e ʻere te taʻata mea ʻanaʻanatae roa ʻia haere i te ʻēʻa o te parau mau. Mea au anaʻe rātou te mau ʻohipa māmā noa, e nō te reira, ʻua riro ia ei hepoheporaʻa nō tātou, nō te faʻaitoito i tā tātou mau tamariʻi, tō tātou mau nūnaʻa, ʻia haere i roto i te parau mau nā te Atua. Faʻahiti nei tātou i roto i te upoʻo parau tā ʻoe e hōroʻa mai nei, te ʻiteraʻa te parau mau, e au ia tātou ʻia ʻite, e mea faufaʻa te parau mau. Roto ānei tō tātou oraraʻa, ʻua tupu na, ʻaore ʻua faʻaruru tātou i te tahi fifi, e ui maere tātou ē, tei hea rā te parau mau, nō te mea ʻia roaʻa ia tātou teie parau mau, e hau ia te roaʻa mai roto ia tātou. I roto i te parau nā te Atua, tē faʻaitoito nei tātou, te mau nūnaʻa, ʻia nehenehe e tuatāpapa, faʻahohonu parau, nō te ʻiteraʻa te parau mau nō ʻō mai te Pīpīria ra, nō te mea ʻua riro teie parau ei rāmepa, ei tūrama tō tātou ʻēʻa i roto i te haereraʻa terā mahana i terā mahana, tē taʻa ra ia tātou te faufaʻaraʻa i te ʻiteraʻa tei hea mau nā te parau mau, i roto i teie faʻanahoraʻa, e parau na tātou, e faʻahiti na tātou nō te parau nō Ietu ra, tē tāpiri ra ia tātou i te reira parau mau e vai ra nō tātou, nō tō tātou hoʻi oraraʻa, ʻeiaha nō te oraraʻa pae faʻaroʻo, te oraraʻa o te mau mahana atoʻa, ʻo tei niuhia i teie parau mau, teie hōhoʻa o Ietu, ʻia nehenehe aʻe ʻoia e arataʻi ia tātou te mau mahana atoʻa. Māuruuru ʻorometua. Tē nā ʻō ra paʻi ē, roto i te Ioane pene 2 ʻīrava 32, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i te reira. Ioane pene 7 atoʻa ʻīrava 17. Ioane pene 17 ʻīrava 17, tē nā ʻō ra te uiraʻa. E aha te parau fafau a Ietu nō te parau mau, e te vāhi e ʻitehia mai? ʻAore ʻia taiʻo tātou i te Ioane pene 8 ʻīrava 32. Tē taiʻo atu ra vau. E ʻite ia ʻoutou i te parau mau, e nā te parau mau ʻoutou e faʻatiʻamā. ʻA tahi ia. Ioane pene 7 ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, ʻo tē hinaʻaro maitaʻi i te haʻapaʻo i tōna ra hinaʻaro, e ʻite ia i tāʻu e haʻapiʻi nei, e nā te Atua, e nāʻu iho. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou i te Ioane pene 17, ʻīrava 17. Ioane pene 17, ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, e haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou i te parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau na te parau mau. ʻAhani, ʻorometua Jeff, nehenehe ānei ʻoe e pāhono mai i te uiraʻa, e aha te parau fafau a Ietu nō te parau mau, e te vāhi e ʻitehia mai? ʻIa tāmata aʻe tātou i te pāhono te uiraʻa, e ui tātou ʻia hiroʻa te parau nō te hara, nō te mea ʻua hiʻa tō tātou nei ao i roto i te hara, E auaʻe maoti te parau nā te Atua, e nehenehe tātou e māramaramahia mau ra tō tātou vairaʻa. E mea au roa nā ʻō terā ʻīrava tā ʻoe e faʻahiti ra, roto i te Ioane, te pene 8 i te ʻīrava 32, ʻo tē nā ʻō ra, i te taime ʻa ʻite ai ʻoe te parau mau, nā teie parau mau e faʻatiʻamā iā ʻoe. ʻAita atu ra ʻoe e raro aʻe faʻahou i te faʻatītīraʻa o te hara, nā ʻoe e faʻaoti, e tātara mai iā ʻoe rāpae teie faʻanahoraʻa. E te parau nō te hara e ʻere te ʻohipa haʻuti teie nō te mea, mai teie mau faʻanahoraʻa, faʻahiti nei o te hōhoʻa o te ʻavaʻava taʻero, ʻaore te ʻavaʻava. Mea rahi te mau taʻata haʻamata nei rātou te puhi i te ʻavaʻava, e ʻohipa haʻuti nō teie. E te tahi mau taime te haʻamataraʻa, te rahiraʻa o rātou, tē faʻahiti ra, mea tāmata noa hoʻi e mahana. E tae ra atu i te tahi taime nā, ʻua mātau, e ʻo atu ra ia, e ʻere nā ʻoe e faʻaoti, e haere ʻoe e puhi i te ʻavaʻava, nā terā rā e taʻero roto iā ʻoe, e faʻahepo iā ʻoe i te haere i ʻō. E taua taime ra, e au ra paʻi e nāna e faʻatere iā ʻoe. ʻIa taiʻo aʻe tātou te pāpaʻiraʻa tā Ioane i te pene 8 e te ʻīrava 32, e hiroʻa ia tātou ē, i roto nā i te parau nā Ietu, te parau o te Pīpīria, te parau mau, ʻia haere tātou nā niʻa i terā ʻēʻa, e reira tātou e matara mai ai rāpae te faʻanahoraʻa o te haʻatītīraʻa a te hara. Nō te mea, nā roto i te reo farāni, tē nā ʻō ra paʻi, vous connaîtrez la vérité, et la vérité vous affranchira, ou la vérité vous rendra libre. E au ia tātou i te hiroʻa paʻi, e fānaʻo teie e vai nei i roto ia tātou, e te tahi mau taime, mea rahi tātou nā ʻō ra ē, ʻaita paʻi rāveʻa faʻahou, ʻaore mai terā hoa vau. ʻAita, ia terā huru tāʻu, e tei nehenehe e taui nō te mea huru terā tōʻu māmā rūʻau ē, mai terā tōʻu nātura e tei nehenehe e taui. Parau hape te reira, nō te mea hinaʻaro ra Ietu ia tātou ē, ʻia nehenehe tātou ʻia taui, e nāhea tātou e nehenehe e taui, tiʻaturiraʻa ia te taoʻa hōroʻa tāna hōroʻa mai nei ʻoia i te Vārua Maitaʻi, e nāna e arataʻi ia tātou, nāna e tauturu ia tātou, e nā roto i te pure, e terā pure tuʻutuʻu ʻore, e nehenehe tātou e upoʻotiʻa. Rau noa atu ā te fifi tā tātou e nehenehe e haʻaruru, nō te mea, e parau mau teie. ʻUa ʻite te Atua te mau tāviri e au nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia matara mai rāpae. Nō vai ra mā ʻo tei ʻore e hinaʻaro ra ʻia tātara mai rāpae, e ʻere ia te hape nā te parau mau, e faʻaoti te reira, e faʻaotiraʻa te reira nā te taʻata i maʻiti, e tā tātou rā nō te faʻaitoito noa ia rātou e haere aʻe mai rāpae i Papuronia, haere mai roto i te ʻēʻa, haere mai roto i te parau mau nā te Atua. Māuruuru ʻorometua, tē fāriu nei vau i tō tātou ʻorometua ia Hiro, nō te haʻaravaʻi faʻahouraʻa mai. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi. Te parau nō teie nei parau mau, te mea faufaʻa roa ʻia nehenehe tātou ʻia haʻapāpū maitaʻi ia. I roto i te parau nā te Atua, i reira tātou i ʻite te faʻanahoraʻa, te poieteraʻa i teie nei ao, nā te Pīpīria tātou e haʻapāpū mai, terā te ʻohipa o tei tupu. E ʻia hiʻo tātou, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻāʻamu nō Tātane, te ʻāʻamu nō teie nei ʻenemi rahi o te Atua. Hia tōna parau e ʻitehia ai. Nehenehe ʻoutou i ʻimi i roto i te mau puta atoʻa o roto i teie nei ao, eʻita tōna parau e ʻitehia. I roto anaʻe i te Pīpīria, i reira e faʻaʻitehia, i reira e hohorahia mai te huru o terā taʻata, terā teni, o terā ʻenemi numera hōʻē, ʻoia hoʻi ʻo Tātane, e aha te ʻohipa o tāna rave nei. ʻOia hoʻi, faʻaturoriraʻa i te manaʻo o te taʻata, ʻeiaha te taʻata e tiʻaturi faʻahou i terā Atua, ia terā Atua poiete, terā Atua o tei hāmani maitaʻi nei te taʻata nei, e aha te ʻohipa o tā Tātane e rave nei. E rave ʻōna i terā parau mau, i ʻōna e faʻahuru ē, i ʻōna e tāviri ē, i ʻōna e taui ē. Te tumu ia teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo, e piʻi faʻahou ia tātou, e ʻimi tātou i teie nei parau mau. Nō te mea, ʻia ʻitehia tātou i terā parau mau, i reira tātou e māramarama maitaʻi ʻo vai mau ā terā taʻata ʻo Tātane e te ʻohipa o tāna i rave ra. Te hōʻē taʻata, ʻaita ʻōna i taiʻo i te Pīpīria, ʻaita ʻōna i māramarama i teie nei parau mau, ʻaita ʻōna i ʻite tē vai ra ʻo Tātane, e te ʻohipa o tāna e rave nei. Nō reira, mea faufaʻa roa nō Tātane, ʻimiraʻa i te mau rāveʻa, ʻeiaha te taʻata ʻia taiʻo i te Pīpīria, ʻeiaha te taʻata e māramarama i teie nei parau mau. Nō te mea, ʻia māramarama tātou, ʻia fāriʻi tātou i teie nei parau mau, i reira tātou e ʻite maitaʻi te hōhoʻa mau ā o Tātane, ʻoia hoʻi tāna ʻohipa, te haʻavareraʻa, te tāviriraʻa ia, e ʻua roaʻa iāna i te tāviri hōʻē i niʻa i te toru o te mau merahi i roto i te raʻi. E te ʻohipa o tāna e rave ra i teie nei, faʻahuru ē faʻahou ʻōna i te parau mau, ʻia nehenehe te taʻata ʻia tiʻaturi i te mea o tāna e haʻavare ra, ʻeiaha rā e tiʻaturi i te Atua parau mau. Terā paʻi te mau manaʻo, te parau nō te faʻatiʻamāraʻa, nō te aha ʻo Ioane e faʻahiti i teie nei parau, nā teie nei parau mau tātou e faʻatiʻamā. Nō te mea, Hōʻē taʻata, ʻaita te Atua i roto i tōna oraraʻa, ʻua mau ʻōna i roto i te rima o te ʻenemi, roto i te rima o Tātane. Tē nā ʻō ra paʻi Roma i te pene 3 ʻīrava 23 ē, ʻua ʻere pauroa tātou i te haʻamaitaʻi nō te Atua, nō te mea ʻua hara pāʻatoʻa tātou. Nāhea ia tātou ʻua ʻite ʻua hara pāʻatoʻa tātou, nō te mea, ʻua haere tātou i roto i te parau, nā te parau a te Atua e parau mai ra, ʻia ʻōfati tātou i te ture, e hara ia tātou. ʻAita nā teie nei parau mau, ʻaita tātou i ʻite i te ʻohipa ʻino tātou, mea ʻino te reira. Maoti rā te parau nā te Atua, ʻite ia tātou ē terā, e ʻohipa hape terā, e hara terā. E mai te peu e hara tātou, e pohe tātou i muri mai. E ʻere tātou i māramarama i te ʻohipa o Tātane e rave nei, e te ʻohipa o tā te Atua ʻia nehenehe te parau mau ʻia faʻahoʻihia mai, e ʻeiaha tātou e vare faʻahou i roto i te mau ʻohipa haʻavare o tā Tātane e faʻatupu nei i roto i tō tātou nei oraraʻa. Terā paʻi te mau pāhonoraʻa. Māuruuru ʻorometua Hiro. Tē nuʻu faʻahou ra tātou i mua, ʻua ʻite tātou te puta Pīpīria, te Pīpīria. Nehenehe parau ē, e rave rahi mau taʻata e taiʻo atoʻa nei te Pīpīria. E rave rahi te parau nei Teretitiano rātou. Terā rā, terā puta hopeʻa o te Pīpīria. Te puta te reira, nehenehe ʻoe e haʻapāpū ē, ʻaita te rahiraʻa o te taʻata e tuatāpapa nei te Pīpīria e māramarama nei i te auraʻa o teie nei puta ʻApotarupo. Teie nei, ʻua faʻaʻite mai ra ʻōrua i te parau nō te parau mau, e parau tiʻa, ʻua parau Iehova, ʻo Ietu, te ʻēʻa e te parau mau e te ora. Te reira ʻua ʻite pauroa tātou. Terā rā, teie tuatāpapa, mai tā ʻoe e faʻahiti hōʻē ʻāruʻe ra, e au tātou ʻia tuatāpapa i te poroʻi o nā merahi e toru nā te reva. I te hepetoma maʻiri aʻe nei, ʻua tuatāpapa mai tātou i te parau nō te tāpaʻo a te Atua e te tāpaʻo a te puaʻa. Nō reira, tē ui faʻahou ra ia vau, e aha te parau mau tā te Atua e hinaʻaro ra i tōna mau tāvini, tā te Atua e tītau mai ra i tōna mau tāvini, ʻia faʻaʻite atu, e aha taua parau mau ra. Tē nā ʻō ra te ʻiteraʻa i te parau mau. ʻĀreʻa hoʻi, ʻaita ānei tātou i ʻite i te parau mau? Nā ʻua ʻite tātou ʻo Ietu te ʻēʻa, te parau mau e te ora. ʻUa ʻite tātou tā Tātane ʻohipa i rave i te ʻōmuaraʻa i te poieteraʻahia teie nei ao. Mea terā parau mau e vai ra i te ʻApotarupo. E ʻere ānei te reira taua parau mau ra tā te Atua e hinaʻaro, ʻia ʻite tōna pupu taʻata, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa o teie nei ao, nō te mea, tē hinaʻaro nei te Atua i tō te ao nei, ʻoia hoʻi, te mau fenua atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa, ʻia ʻite i te parau mau. E aha teie parau mau? Ānei, ʻorometua Hiro, e aha te parau mau i roto i te piʻiraʻa a te merahi mātāmua? ʻOia mau, tē faʻahiti ra paʻi teie nei poroporo nā merahi mātāmua, ʻApotarupo i te pene 14, haʻamata i te taiʻo i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, hiʻo atu ra vau i te hōʻē merahi i te maueraʻa nā rōpū i te reva nei, mā te ʻevaneria e te tiʻa i te vairaʻa ra, e pororaʻa atu te feiā e pārahi i te ao nei ra, i te mau fenua atoʻa, i te mau ʻōpū atoʻa, i te mau reo atoʻa, i te mau nūnaʻa atoʻa. Terā ia te ʻīrava 7, i te piʻihuaraʻa i te reo ē, ʻa mataʻu atu i te Atua, faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra, e haʻamori ʻoutou iāna, i tei hāmani i te raʻi, i te fenua, i te tai, e te mau pape pihaʻa ra. E aha teie nei piʻiraʻa, e aha teie nei parau mau? ʻUa hinaʻaro teie nei, ʻua hinaʻaro Ioane i roto i teie nei pene parau, roto i teie nei ʻīrava, faʻahaʻamanaʻo mai te taʻata. Nā vai i poiete, e ʻere nā Tātane, nā te Atua i poiete. Nā vai te mau mea maitaʻi atoʻa, ʻo te Atua te tumu nō te reira. E, ʻua ʻite ʻo Ioane nā roto i teie nei ʻōrama tāna ē, ʻia tae i te anotau hopeʻa, e vai e piti pupu taʻata. Te mau taʻata ʻo tei peʻe i te hinaʻaro o tōna Atua ʻo tei poiete mai iāna, e te mau taʻata ʻo tei peʻe i te haʻavare o terā teni, ʻoia hoʻi ʻo Tātane iho. E aha te ʻohipa o tā Tātane e rave nei? Faʻaturori ʻōna i te manaʻo, haʻavare ʻōna i te mau taʻata, mā te parau ē, te mau mea maitaʻi atoʻa, nāʻu atoʻa ia. ʻAita e ʻohipa maitaʻi tō roto ia Tātane, ʻohipa ʻino anaʻe, e tāviri ʻohipa tāna ʻohipa, e haʻavare ʻōna i te taʻata, e te mea faufaʻa roa nō tātou nā roto i terā piʻiraʻa mātāmua, ʻia hoʻi mai tātou i niʻa i te haʻamoriraʻa parau mau. Haʻamori parau mau, e aha tōna auraʻa? Haʻamori e te Atua, hōʻē anaʻe Atua, e ʻere piti, e ʻere toru, hōʻē anaʻe Atua, e ʻite ʻo Tātane nei e haʻamorihia, terā rā, tē ʻite ra tātou ē, tē haʻamorihia ra ʻōna i teie nei mahana. tē faʻaturahia ra ʻōna i teie mahana, mea nāhea te taʻata e faʻatura ia Tātane? E faʻatura te taʻata ia Tātane, ʻia haʻapaʻo tātou i te mea ʻo tāna e haʻapiʻi mai ra ia tātou. E aha tāna e haʻapiʻi mai ra? Tāna e haʻapiʻi mai ra, tē nā ʻō mai ra te mahana tāpati, e ʻere te reira te mea faufaʻa. Te mahana mātāmua, te piti o te mahana, e ʻere te reira te mea faufaʻa. Tē nā ʻō ra te Atua, haʻamanaʻo i te hitu o te mahana, e mahana moʻa te reira, mahana o tā ʻoutou e au ʻia faʻataʻa, ʻeiaha ʻoutou e rave i tā ʻoutou ʻohipa, haʻamanaʻo ra tē vai ra tō ʻoutou Atua. Terā te haʻapiʻiraʻa tā te Atua i hōroʻa mai. E aha te haʻapiʻiraʻa tā Tātane i hōroʻa mai nei? Tē nā ʻō ra, ʻeiaha ʻoutou e tāʻua. Te reira tāpati nā te ʻĀti Iuta, terā te mau haʻapiʻiraʻa ʻo Tātane i faʻatupu ra, nā roto i te tahi mau tiʻa faʻaroʻo mā te parau ē, e ʻere te mea peʻapeʻa roa, e ʻere te mea faufaʻa roa te reira. ʻĀreʻa rā tē nā ʻō ra te Atua e haʻamanaʻo. ʻIa parau na te Atua e haʻamanaʻo, ʻua ʻite te Atua e haʻamoʻehia. Nā vai e haʻamoʻe? ʻUa turuhia mai teie nei te nō te haʻamoʻeraʻa terā mahana moʻa, terā mahana faufaʻa ʻoia hoʻi, te parau ïa nei mahana tāpati. Terā ïa te mea mātāmua nei e parau ē, te haʻavare, haʻavarehia mai Tātane, e te vāhi peʻapeʻa, e rave rahi mau taʻata tē tiʻaturi i te reira haʻavare, haʻavarehia mai Tātane. Māuruuru ʻorometua Hiro, ʻahani, ʻorometua Jeff, e aha taua parau mau ra i roto i te piʻiraʻa a te piti o te merahi? Tē vai ra te parau mau i roto. E aha taua parau mau ra? Māuruuru. E, ʻoia. E hou rā vau e pāhono atu, nō te mea nā Hiro tō hoa pūʻoi mai teie manaʻo, nō te mea ʻaita i hope roa tāna parau. Hinaʻaro rā vau e hoʻi mai i te hōʻē mea faufaʻa roa nō tō tātou nātura taʻata, ʻia faʻaauhia tō tātou huru i te parau nā te Atua, e te faufaʻa e vai ra roto i te faʻanahoraʻa tā te Atua. E hoʻi vau roto i te pāpaʻiraʻa, roto i te Māteri, e te pene mātāmua roa, e te ʻīrava 23, tē nā ʻō ra, e fāriu mai ʻoutou i tāʻu e aʻo atu nei, inaha, e niʻiniʻi hua atu vau i tāʻu vārua ia ʻoutou, e parau hua atu vau ia ʻoutou i tāʻu nei parau. ʻOia hoʻi, terā ïa tā tātou haʻapāpūraʻa i teie taime. ʻIa tuatāpapa anaʻe tātou, e te faʻahiti roa e ʻāruʻe ra, e te tahi mau taʻata e tuatāpapa anaʻe, e ʻere hoʻi te mea ʻōhie e tuatāpapa te parau nā te Atua, tē vai ra te tahi mau tāpaʻo, te tahi mau taʻo, i roto i te ʻāpōsetolo, ʻo tē nehenehe paʻi faʻatūrori tō tātou feruriraʻa, terā rā, ʻua ʻite ātea te Atua te mau hepohepo e vai ra i roto i te nātura o tō tātou huru, nō te mea taʻata hara tātou, i pāpaʻi ai ʻoia i roto i te pāpaʻiraʻa, nō te faʻaitoito, ʻia fāriu ē tātou iāna ra, nō te mea e nāna e aʻo mai ia tātou. Nāna e niʻiniʻi hua mai i te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia mārama te mau parau nō ʻō mai iāna ra. E ara, ʻia nuʻu riʻi anaʻe tātou i roto hoʻi teie pene mātāmua a Māteri, e te ʻīrava 29, tē nāhea ra te parau. ʻO rātou, ʻaore i hinaʻaro i te ʻite, e ʻaore i hinaʻaro i te mataʻu ia Iehova, ʻaore i fāriu mai i tāʻu parau, ʻua faʻaruʻe mai ra mā te faʻaʻino i tāʻu i aʻo atu. E aha ïa te mea tā tātou e nehenehe e māramarama roto i teie parau? ʻOia hoʻi, faʻanahoraʻa a te Atua, te hōroʻaraʻa mai ïa te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama tāna mau aʻoraʻa. E, ʻia faʻaruru tātou roto i tō tātou oraraʻa, e te mau fifi ānei, tō tātou ʻāpīraʻa ra paha, e tā tātou mau metua, i te taime ʻa hape ai tātou, faʻaruru anaʻe tātou te parau mau, e parau niʻau tō muri, nō te faʻatitiʻaifaro te vāhi i hapehia. Nō te aha? Nō te mea tē aʻo ra te metua ia tātou, ʻua hape tātou, e nō te aha tātou i hape ai, e tē faʻahoʻi mai ra tātou, te mau metua ia tātou i niʻa i te ʻēʻa tiʻa, ʻia nehenehe tātou e faʻatura ia rātou, e te auraro te mau faʻaueraʻa, nō te mea e faʻanahoraʻa teie nō te Pīpīria. Te piti o te ʻīrava, te ʻīrava 29, tē nā ʻō mai ra, nō rātou ʻo tei ʻore e hinaʻaro i te mataʻu ia Iehova, e ʻaore i fāriu mai i tāna parau, e riro rātou i te faʻaʻino i te mau feiā ʻo tē nā reira ra i te haere. Mea faufaʻa maitaʻi teie hiʻoraʻa nō tātou ʻia nehenehe tātou ʻia tuatāpapa, ʻo rātou ʻo tē faʻaroʻo mai nei, ʻo ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai nei, te vāhi tā ʻoutou e tiʻa ra. E au ia tātou ʻia hiroʻa, ʻaita anaʻe tātou roto i te parau mau nā te Atua, e faʻatoro tātou te rima ia Aberahama, ʻo tē faʻanaho ra tō rātou oraraʻa, nō te peʻe i te faʻanahoraʻa a te Atua. Terā i te manaʻo, mea faufaʻa nōʻu, ʻia nehenehe tātou ʻia nuʻu atu i mua, e nā Hiro hoʻi ïa e pāhono atu terā uiraʻa tā ʻoe i ui ʻāruʻe iho nei. Māuruuru ʻorometua Jeff, fāriu ai nei tō tātou ʻorometua Hiro, ʻia nehenehe ʻōna ʻia faʻahiti mai te parau mau e vai ra i te piʻiraʻa a te piti o te merahi, e nehenehe e nuʻu roa mai nei te toru o te merahi. Nā roto paʻi roto i te ʻīrava 8, ʻApotarupo i te pene 14. Tē nā ʻō ra, ʻua peʻe mai ra te tahi merahi i muri iho. I te nā-ʻō-raʻa ē, ʻua maʻiri ē, ʻua maʻiri taua ʻoire rahi ra ʻo Papuronia, nō te mea ʻua faʻainu ʻoia i te mau fenua atoʻa i te uaina ra i te riri o tāna ra faʻaturi. E rave rahi mau tāpaʻo ʻō nei, mau tāpaʻo e ʻite tātou ʻia tātara maitaʻi i te reira mau tātararaʻa. Tē nā ʻō ra te piti o te merahi, tē nā ʻō ra ʻua maʻiri, ʻua maʻiri Papuronia. ʻIa faʻahiti-anaʻe-hia te parau nō te Papuronia, ʻoire te mana pūai roa ra i terā anotau. Terā tōna auraʻa roto i teie nei ao, nehenehe te mau taʻata, te mau fenua rarahi, tē vai ra te pūai o te nuʻu faʻehau ānei, ʻua rahi ānei te faufaʻa, nehenehe rātou e manaʻo ē, i mua i te Atua, ʻaita, nehenehe atoʻa mātou i mua atoʻa i te Atua, nō te mea e mana pūai, mea faufaʻa roa mātou, tē vai ra tā mātou mau hana tamaʻi, pauroa terā mau mea, e ʻua hinaʻaro teie nei parau Pauro tā mea nei, tā mea, merahi e piti, mā te haʻapāpū mai teie, terā Papuronia, terā pātireia tā ʻoutou e manaʻo ra, e manuia, tē nā ʻō ra, e hiʻa ʻōna, e mau ʻōna i te hōʻē mahana. I mua i te Atua, ʻaita e hōʻē ʻohipa, ʻaita hōʻē pātireia noa, pūai noa atu i tōna manaʻo ra. ʻIa tae i terā mahana i mua i te Atua, pauroa te mau mea, e tāhopu rātou i mua i te Atua, nō te mea te Atua anaʻe te au ʻia haʻamorihia i roto i tō tātou nei ra. Te toru o te merahi, tē nā ʻō ra ʻua peʻe mai ra te toʻotoru o te merahi, rāua ra i te piʻi huaraʻa te reo, ʻo te haʻamori i te puaʻa i tōna ra hōhoʻa, te haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia mai tātou i teie nei hepetoma i maʻiri nei. ʻIa hoʻi mai tātou i te parau nō te faʻaturi, e aha te reira nei haʻapiʻiraʻa te parau nō te faʻaturi? Roto i te ʻatiraʻa te tāne e te vahine, e faʻaturi anaʻe, terā ia tōna auraʻa, ʻaita ʻoe e faʻaea noa piʻi hoʻi tā ʻoe vahine ʻaore tā ʻoe tāne, ʻua haere ʻoe e ʻimi i te tahi tāne ʻē ʻaore vahine ʻē atu ā, terā ia parau nō te faʻaturi. E aha ia te faʻaauraʻa nō te parau nō te oraraʻa faʻaroʻo? Te faʻaturi roto i te oraraʻa faʻaroʻo, terā ia mau taʻata ʻo tei ʻore i hinaʻaro faʻahou i te peʻe i te mau haʻapiʻiraʻa o tā te Atua i hōroʻa, ʻo tei peʻeraʻa i te aha? Peʻeraʻa i te tahi mau haʻapiʻiraʻa e tā te taʻata i hāmani i roto i tōna feruriraʻa, ʻo tā te taʻata, ʻo tā teie nei mana, tā teie nei puaʻa, ʻoia hoʻi ʻānoʻihia te pūai poritita e te faʻaroʻo, nāna e faʻahepo ra i te mau taʻata atoʻa ʻo tei parauhia e Teretitiano, ʻia haʻapaʻo i te tahi mau faʻatureraʻa. ʻAita rā te Atua i roto i te reira mau faʻatureraʻa. Te parau ānei nō te tāpati, tā te taʻata i hāmani, tāpati iho tāna i hāmani, ʻoia hoʻi te mahana mātāmua, e ʻere rā i te hitu o te mahana. Pauroa terā mau mea, ʻaita te Atua i haʻapiʻi, tē nā ʻō ra, ʻua faʻaturi te reira mau feiā faʻatere, nō te mea ʻaita rātou e peʻe faʻahou te hinaʻaro o te Atua, ʻua hāmani noa ra, e ʻua ʻite ia tātou, ʻo vai tē tūraʻi ra teie nei mau mana, ʻo te hoa ia Teteni, e tūraʻi ra, ʻia nehenehe e hāmani hoʻi i tā rātou mau ture, hāmani hoʻi tā rātou mau faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe rātou ʻia faʻanaho atoʻa mai tā te Atua e faʻanaho ra. Eʻita roa atu, te hōʻē taʻata noa atu, e manuia, mai te peu e ʻaro ʻōna i te Atua, te ʻohipa e tā teie nei puaʻa e rave ra, ʻimi i te mau rāveʻa, ʻia rave atoʻa i te pārahiraʻa o te Atua, ʻia faʻanaho atoʻa mai tā te Atua, eʻita rā e tiʻa nō te mea tā te Atua mea māramarama mai, tē haʻamanaʻo i te hitu o te mahana, e mahana tāpati te reira nāu. E ʻere nā te hōʻē faʻaroʻo, e ʻere nā te hōʻē taʻata, ʻo te Atua te Fatu o te tāpati, tā tātou tuhaʻa, te ʻāpoʻoraʻa i te mea ʻo tāna i parau mai ra ia tātou, tīrā atu ai, ʻeiaha tātou e faʻaʻohipa rahi i tō tātou feruriraʻa, ʻua parau mai te Atua e haʻamanaʻo, haʻamanaʻo ia tātou, ʻua parau mai te Atua e haʻapaʻo, haʻapaʻo tātou, te mea ia ʻo tā te Atua e tītau mai ra ia tātou, e mai te peu e haʻapaʻo tātou, te reira mau faʻaueraʻa, ʻaita ia tātou e faʻaturi, tē haʻapaʻo maitaʻi ra tātou i te reo o tō tātou Atua, hōʻē nei Atua, e ʻere e rau atu ā, hōʻē nei Atua tē parau mai ra, haʻamanaʻo mai, haʻapaʻo i tāʻu ra mau parau, haʻapaʻo i teie nei parau mau. Māuruuru ʻorometua. Tē hinaʻaro nei te Atua ʻia ʻite tō te ao nei i taua parau mau ra. Teie nei, ʻorometua Jeff, e aha te parau mau i roto i te ʻApotarupo, pene 13, e pene 14, tae ʻē atu te mea tā tātou i paraparau ihora nō nā merahi e toru. E, ʻoia mau, e tātou ʻia hiroʻa te anotau tā tātou i ora nei, e tē vai nei e piti ʻaroraʻa e tupu ra. ʻUa haʻamata mai taua ʻaroraʻa ra i niʻa i te raʻi, e ʻo Tātane, ʻo tei ʻōrure i te hau, e nō teie ʻōrureraʻa hau tāna i te Atua, ʻua hurihia mai i raro i te fenua nei, e mai taua ra taime, e tae mai tātou te mahana, te ʻimi noa ra Tātane ʻia faʻahema, nā mua roa tō tātou nā metua mātāmua, e tae roa mai ia tātou i teie mahana, e ʻua ʻite aʻe tātou i roto i te mau tuatāpaparaʻa o te tuatāpapa tā tātou i rātere mai nei, e ʻimi ʻōna te rāveʻa te faʻahōhoʻaraʻa mai raro aʻe te faʻatereraʻa o te tahi faʻanahoraʻa faʻaroʻo, nō te huna i tāna mau mārē, tāna mau pareraʻa, e tē faʻapāpū mai nei te pāpaʻiraʻa ʻApotarupo ia tātou ē, ʻua tae te taime e au ʻia faʻaotihia te mau ʻohipa piʻi o tāna i rave noa na mai te mātāmua mai ā e tae mai i teie mahana, e inaha, e au teie ʻohipa, te mau ʻohipa piʻi o tā Tātani i rave, nā roto i te faʻaʻohiparaʻa i te mau mana poritita, mana faʻaroʻo ānei, e nō te mea tē nuʻu ra te parau nō tō tātou oraraʻa te fenua nei i tōna ʻōtiʻa. E nā vai e tāʻōtiʻa te reira, nā te parau ia nō te hoʻiraʻa mai o Ietu, i taua taime ra tātou e ʻite pāpū e tihia mau na te parau mau i te vairaʻa, nō te mea ʻua faʻaara ātea te Atua nā roto i tāna mau perofeta, tāna ʻōpuaraʻa faʻaora i te taʻata nei, tātou rā. Mai te tau e te tau, te hiaʻai o te Atua, te ʻimiraʻa ia i te tahi mau veʻa, teie faʻahōhoʻahia i teie mau merahi, nō te faʻaʻite huaraʻa i tō teie nei ao te parau ʻoaʻoa nō te ʻevaneria ʻoia hoʻi ē, tō Ietu ia faʻaararaʻa mai i te fenua nei, ʻua haere mai ʻōna e faʻaoti hope roa te parau nō te raveraʻa ʻino a Tātane, tātou e ora nei i te tau, te mea e tītauhia ra tātou, te tiʻaturiraʻa ia ia Ietu, ʻaore ʻaita. Te vāhi fifi i teie mahana, mātau tātou terā mau parauparauhia ra fake news, te mau haʻapiʻiraʻa hape. E ʻia ʻite anaʻe tātou teie mahana e au e mea au ʻae nā tātou e haere nanao, ʻaore torotoro te mau faʻanahoraʻa tano ʻore, nō te mea e ʻere te parau mau. E mau tāpaʻo anaʻe te reira o te faʻaara ra ia tātou ē, ʻua ravaʻi paha terā, ʻa hoʻi mai i roto i te parau nā te Atua, nō te mea te reira te parau nō tō tātou ora. Teie i te pāhonoraʻa tāʻu e nehenehe atu hōroʻa ia ʻoe te tuahine Adeline. Si tu peux répéter la question. J'ai oublié la question. Māuruuru ʻorometua, ʻorometua Jeff, tē faʻahoʻihia ra i niʻa ʻorometua Hiro ʻia nehenehe ʻōna ʻia haʻamāramarama faʻahou mai ia, ʻia faʻanavaʻi faʻahou mai ia i teie nei parau nō te ʻApotarupo, pene 13 e 14, e aha te parau mau tā te Atua e hinaʻaro ra ʻia faʻaʻite tōna mau tāvini i tō te ao nei. ʻOia mau, ʻia ʻite mai tāua, tuahine Adeline, i roto i tō tātou nei oraraʻa, te oraraʻa o te taʻata. Te tahi mau taime, ʻia faʻaʻite na tātou i te parau mau, te tahi mau taime e māuiui te taʻata ʻia faʻaroʻo i te parau mau. Tē nā ʻō ra te tahi manaʻo, mea au ʻia faʻahiti i te parau mau, e mea māuiui, e parau mau rā te reira. Te tahi mau taime, e parau noa tātou te tahi mau parau, ʻaita paha e tano, nō te mea, nō te faʻaau noa paʻi ʻia faʻaroʻo rahi te tariʻa, mea au roa terā mau parau mau, parau maitaʻi ana. Te tahi mau taime, te parau mau nehenehe ʻōna e haʻamāuiui ia tātou. Hau atu ra, ʻia ʻite na tātou, ʻaita paʻi tō tātou oraraʻa e tūʻati faʻahou ra i niʻa i te hinaʻaro o tō tātou Atua. ʻIa faʻahoʻi na mai te parau a te Atua ia tātou i niʻa i te ʻāfaro te tahi mau taime, ʻua ʻite tātou e mea māuiui mau ā. Te mea faufaʻa roa roto i teie nei faʻanahoraʻa, ʻua ʻite paʻi tātou terā hoʻi tōna haereraʻa, terā hoʻi tōna ʻāfaro roa ra. Te tahi mau taime, tē rave noa nei tātou te tahi mau faʻanahoraʻa, ʻaita tātou i ʻite, tei roto tātou i te hape, manaʻo noa hoʻi tātou ē, ʻua tano tātou, nō te aha? Nō te mea, ʻaita te hōʻē taʻata i haere noa mai e parau ai, ʻua hape paha e ʻoe e faʻatītīʻaifaro. E ʻia uiui na tātou i terā mau taʻata, nō te aha ʻaita ʻoe e faʻaʻite? Nā vai ia, te riʻariʻa ra paʻi, faʻaʻite nei ʻoe, e nei paʻi, ʻaita ʻōna e ʻāfaro faʻahou mai, ʻaita ʻōna e hoa faʻahou mai ʻoe. Mea faufaʻa roa te tahi, ʻaore te rahiraʻa o te taime, e au hoʻi tātou ʻia faʻaʻite i te parau mau. Noa atu e te reira parau mau e haʻamāuiui, nō te mea, te parau mau, e hōroʻa mai ʻōna i te ora. Mai te peu, tāponi noa tātou, huna noa tātou, e ʻite tātou, e ʻite, tei roto tātou i te hape, e au nā teie nei parau mau tātou e faʻatiʻamā, mai tā teie nei ʻīrava o tātou e taiʻo mai i teie nei poʻipoʻi, e te reira faʻanahoraʻa, e au ia tātou ʻia māramarama maitaʻi. E te hinaʻaro o tō tātou Atua, ʻaita te Atua hinaʻaro faʻahou ʻia ravehia teie nei ʻohipa a Tātane, ʻoia hoʻi, te hunaraʻa ia i te parau mau, te faʻahuruʻēraʻa ia i te parau mau, te parau ē, hōʻē ā faʻanahoraʻa, hōʻē ā huru, ʻaita, ʻaita roa atu. ʻIa parau na te Atua i Mitera, ʻeiaha ia tātou e nāpaʻi iho. Haere tātou i te parau tā te Atua, parau tē nā ʻō ra, mai terā, mai terā hoʻi ia. ʻIa ʻimi tātou i te rāveʻa nō te faʻahuruʻē i te reira, te faʻatūrori ra tātou, te haʻavare ra ia tātou, te tāviri ra ia tātou i teie nei parau mau. E te reira ʻohipa, mai te peu e rave tātou te reira ʻohipa, e utuʻa atoʻa tō te mau taʻata, e faʻahuruʻē i te parau mau, haʻavare te taʻata, e pohe tō muri mai, nō te mea, te hōroʻa ra ʻoe i te manaʻo hape, e manaʻo noa hoʻi te taʻata, te manaʻo, te parau tā ʻoe e parau ra, te haʻapiʻiraʻa tā ʻoe e hōroʻa ra, mea parau mau te reira, ʻāreʻa rā, ʻia hiʻo anaʻe ia mea hape. Nehenehe paha e moe te aro te taʻata e te ʻāfaro noa ra. ʻEiaha tātou e faʻaau i tō tātou oraraʻa roto i te oraraʻa o te taʻata. E faʻaau rā tātou i tō tātou oraraʻa, ʻia au i te parau a te Atua, tē nā hea ra te parau nā te Atua. ʻUa ʻite mai tāua, e tuahine Adeline, roto i te oraraʻa o te taʻata, mea au nā te taʻata e faʻaʻōhie i te mau mea atoʻa. ʻIa parau anaʻe mai te Atua ē, terā tō ʻoe oraraʻa, mai terā, nā reira ʻoe e faʻanaho anaʻe i tō ʻoe oraraʻa. E ʻia hiʻo tātou, ʻaita paʻi e tuea ra roto i te mea o tātou e au nei. E ʻere tātou e ʻimi i te mau faʻanahoraʻa ē, ʻia nehenehe paʻi tō tātou manaʻo ʻia faʻatanohia. E ʻere parau ʻaita, ʻua faʻatiʻa atoʻa te Atua, nehenehe atoʻa tā te Atua e faʻatiʻa mai terā atoʻa. ʻŌmuaraʻa, mea māramarama ʻoe i te parau nā te Atua. Nō tō tātou rā hinaʻaro, i te ʻore e haʻapaʻoraʻa i te hinaʻaro o tō tātou Atua, rave atu ra tātou i te mau faʻanahoraʻa, i reira tātou e haʻamata i te tāviri, i reira e parau e terā parau ʻaita, nehenehe atoʻa mai terā, ʻaita nehenehe hoʻi terā roa, terā rā, nehenehe atoʻa ra. Te reira manaʻo, nō ʻoe te reira manaʻo. Tā te Atua hinaʻaro, nā ʻō ra, faʻaroʻo tātou i tāna ra parau, haʻapaʻo tātou i tāna ra parau. ʻIa pohe tātou e haʻamata e faʻafaito atu ra e aha te huru mea maitaʻi, e ʻere te mea maitaʻi, ʻaita. Mau parau nei te Atua mai terā, ʻeiaha ia tātou haere e ʻimi terā, mā te parau, mā te uiui te Atua, e ʻimi terā te Atua, i te tahi noa nehenehe mai terā atoʻa, hōʻē ā huru, roto i tō tātou manaʻo, hōʻē ā huru, e ʻere rā hōʻē ā huru tō te mea, e te parau mau, e vai noa ʻōna, te haʻavare nehenehe ʻoe e rave rahi kūlaʻa tō te haʻavare, nehenehe ʻoe tauiui noa tōna ʻū. ʻĀreʻa rā te parau mau, e vai noa ʻōna, ʻaita ʻōna e taui noa. Māuruuru ʻorometua. Teie nei, te uiraʻa i muri mai, e aha te nā haʻavare rahi e piti tā Tātani i haʻamau nō te aratōraʻa i te mau taʻata i raro aʻe i tōna reva? ʻO ʻoe ā, ʻorometua Hiro. Māuruuru maitaʻi. Te haʻapāpū maitaʻi, te haʻapiʻiraʻa ia tātou i te parau hoʻi ē, nō terā faʻanahoraʻa piti, e mea pūai roa roto hoʻi rā i teie nei tōtaiete, roto i teie nei ao tātou e ora nei, te parau hoʻi nō te ʻohipa tohutohu, le spiritisme. Nō te mea, mea nāhea te taʻata e faʻahuru ʻoe, nō te mea e faʻatupu te Tātani i te mau temaio, e ʻia nehenehe te taʻata ʻia vare, ʻia nehenehe te taʻata, e te parau ē, ʻua tano tō hoa, ʻīnaʻa, ʻua tupu te mau temaio, ʻua tupu te mau temaio, nehenehe tātou e tiʻaturi ē, mai terā atoʻa te faʻanahoraʻa. E te reira te rāveʻa mātāmua roa tā Tātani e faʻaʻohipa nei nō te faʻatūroriraʻa, ʻia nehenehe te taʻata ʻia riro roto i tāna mau parau haʻavare, te parau nō teie nei ʻohipa tohutohu, e tae noa atu i te parau nō terā tāpati, nō terā mahana moʻa o tā te Atua e haʻamoʻa, o tā te Atua e faʻataʻa. E aha te ʻohipa o tāna e rave nei? ʻUa haere ʻo Tātani e rave atoʻa i roto i te parau nō tōna atoʻa mahana tāpati, mā te parau ē, tei pihaʻi iho noa atu tāʻu, terā rā, hōʻē ā huru, e ʻere, e ʻere roa atu. ʻIa parau na tātou i te nūmera 1, i te nūmera 7, hōʻē ā huru, e ʻere. Te mahana mātāmua o te hepetoma, te mahana mātāmua, te hitu o te mahana, mea ʻē tōna mahana. ʻEiaha ia tātou e parau ē, ʻohipa tā te Atua, ʻaita ʻōna e parau, tē nā ʻō ra haʻamanaʻo tātou, te hitu o te mahana, te mahana ia o tāʻu i haʻataʻa, i haʻamoʻa, i haʻamaitaʻi. ʻEiaha ia tātou e faʻahuru ʻē. ʻUa hinaʻaro Tātani e faʻahuru ʻē, ʻohipa ʻōna te reira. ʻEiaha rā tātou e peʻe roto i tāna haʻavareraʻa. Mai te vāhi peʻapeʻa ra i teie nei mahana e rave rahi ʻo tē peʻe i teie nei faʻanahoraʻa. ʻO tē tiʻaturi, nō te mea te haʻapāpū atoʻa ra te parau ra ʻōna, te faʻataʻa ra, nō te aha teie nei mahana i tauihia ai. ʻAita te Pīpīria i taui i te reira mahana, nā te taʻata noa roto i tōna manaʻo i taui i te reira. ʻEita tātou e nehenehe e taui i te ʻohipa o tā te Atua i haʻamaitaʻi, o tā te Atua i haʻamoʻa. E hara te reira i mua i tō tātou Atua. Māuruuru ʻorometua. ʻAhani, ʻorometua Jeff, e aha te piʻiraʻa e faʻataehia ra i te feiā haʻapaʻo? I te feiā haʻapaʻo. I roto i te ʻApotarupo pene 18. Haere mai tātou i raro i te ʻīrava 4, ʻia manaʻo anaʻe vau. I te peu nehenehe ʻoe e taiʻo mai tēnā ʻīrava tā ʻoe. Tē taiʻo atu ra. ʻIte atu ra vau i te hōʻē reo nō te raʻi mai ā i te nāʻōraʻa mai ē: ʻA haere ʻē mai nei ʻoutou i rāpae, e au mau taeaʻe ē. ʻIa ʻore ʻoutou ʻia riro ei rave atoʻa i tāna ra mau hara, ʻia ʻore ʻoutou ʻia pohe atoʻa i tōna ra mau pohe. E māuruuru maitaʻi i te tuahine Adeline, mea māramarama maitaʻi teie uiraʻa, teie pāhonoraʻa tā ʻoe nā roto mai i te parau nā te Atua. ʻOia hoʻi teie piʻiraʻa, nehenehe e parau e piʻiraʻa poroʻi aroha teie, poroʻi faʻatau aroha teie nō ʻō mai te Atua ra, i te haere-ʻē-raʻa mai i rāpae. E faʻahiti nei tātou i te parau nō Papuronia, mai tā te ʻorometua Hiro e faʻahiti ʻāruʻe iho nei, teie ia mana pūai i vai nei i mūtaʻa iho ra. I muri mai rā te manaʻo o Papuronia, terā ia huehue, terā ʻārepurepuraʻa, ʻaita paʻi hōʻē vāhi e nahonaho maitaʻi. Haere anaʻe mai tātou i te Atua ra, mea faʻanaho maitaʻi te Atua tāna mau ʻohipa, tē ʻite ra tātou e tē haere ra tātou hia. ʻUa ʻite mai ʻoe e te tuahine Adeline, i roto i tōʻu oraraʻa, mea au roa nāʻu, i roto i terā vāhi ʻāfata tauihaʻa tāʻu, e mea au roa nāʻu faʻanaho, te hāmara tōna vairaʻa, terā tāvari tōna vairaʻa, terā punu pēni tōna vairaʻa. E, i haere anaʻe mai vau i te tahi taime, nō te ʻimi, nō te mea tē hinaʻaro ra te tahi tauihaʻa, te tahi tāvari ānei. ʻUa ʻite hoʻi vau ē taʻata tei haere mai, ʻua rave. E ui aʻe ʻoe, nā vai rave te tauihaʻa? Roto i te ʻutuāfare, nā ʻō mai hoʻi te reo ē, e ʻere nāʻu, nā mea paha, nā mea paha, nā mea paha. E tae atu i te tahi taime tē nā ʻō mai ra tāʻu tamāhine hopeʻa, tē nā ʻō mai ra, e aha paʻi ʻoe nā reira ai, ʻua rave anaʻe hia, ʻua rave hia hoʻi ia. E aha paʻi ʻoe faʻanahonaho mai te ʻimi terā. Tae atu i te tahi mahana, ʻua motu te uira. ʻAita e uira, ʻua vai noa atu ra mātou i roto i te pōiri. Haere atu ra vau i muri mai, roto i te ʻāfata tauihaʻa, tātara mai nei vau tāʻu mōripata nō te haere mai. Nā mea nei, mea nāfea te rahi iā ʻoe te mōripata? Nā atu ra nō te mea ʻua faʻanaho maitaʻi vau. E tō tātou Atua hōʻē ā huru, ʻua faʻanaho maitaʻi ʻōna tā tātou, tāna parau nō tātou, nō te mea ʻua ō tātou roto i te hōʻē ʻanotau pōiri anoano, ʻua ʻite anaʻe tātou te parau mau nā te Atua, toro anaʻe tātou tō tātou rima, te reira hoʻi te pāhonoraʻa e roaʻa mai ai. Tē taʻa ra ia tātou te faufaʻa nō tātou, e teie piʻiraʻa i haere mai rāpae te faʻanahoraʻa. E te nāʻōraʻa ē, ʻia nehenehe tātou e faʻapāpū ē ʻo rātou ʻo tē faʻaroʻo mai nei tātou i teie taime, e ʻere nā te tahi faʻaroʻo e faʻaora ia tātou. Tō tātou rā hiaʻai i te haereraʻa i roto i te parau nā te Atua, nō te mea ʻua haʻapāpū mai te parau nā te Atua ē, e tauturu te Atua ia tātou, nōna ʻo tē hinaʻaro i te nanaʻoraʻa i te parau mau, e pāhono hoʻi Ietu i tāna piʻiraʻa, nō te mea, mai te peu e hiaʻai teie nō roto mai te hohonuraʻa o tō tātou māfatu, e pāhono te Atua i tā tātou mau piʻiraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaau tō tātou oraraʻa, ʻia au i tāna parau, nō te mea ʻo Ietu te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. E ʻere ānei te reira tā tātou e tāpapa ra? Māuruuru ʻorometua, tē nuʻu faʻahou ra te manaʻo i mua, nei terā ʻīrava, ʻa haere e mai na ʻoutou i rāpae e au mau taʻata ē. ʻUa ʻite tātou ē, nā te Atua teie parau e faʻatae ra, nā roto i tōna tāvini. E faʻatae ra i tōna pupu taʻata o te feiā e haʻapaʻo. Terā rā. Mai te peu e hōʻē taʻata nō rāpae au mai. Mau taʻata, nāhea ʻōna i te māramaramaraʻa i teie nei piʻiraʻa, parauhia ra haere mai ʻoutou, haere mai na ʻoutou i rāpae. Nāhea i te haere mai i rāpae? Nō te mea tei niʻa iho tātou i teie paraneta, teie fenua te oraraʻa. Haere mai i rāpae i te aha? Te reira te uiraʻa e au parau. Haere mai i rāpae i te aha? ʻEita e nehenehe e haere rāpae i te ʻutuāfare, ʻeita e nehenehe e haere rāpae i te fenua taʻi mātau. Mea haere mai ra i rāpae i te aha? Te reira paha te au, ʻia haʻamāramarama pāpū i te mau taʻata e peʻe mai ra i tā tātou nei faʻanahoraʻa i teie taime. Nō reira, fāriu vau i niʻa i te ʻorometua Hiro, ʻia nehenehe ʻōna e haʻamāramarama mai i teie nei tuhaʻa. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi, teie nei faʻaauraʻa, e ʻere ia rāpae o tō tātou nei mau ʻutuāfare, ā? E ʻere atoʻa rāpae tō tātou mau faʻaroʻo, mau pure uira ānei. Teie nei rāpae o tē faʻahitihia ra nei, rāpae au aʻe i te parau nā te Atua. I rāpae au aʻe roto i te mau faʻaauraʻa, roto i te mau faʻaueraʻa tā te Atua e faʻaue mai ra ia tātou. E te uiraʻa, e ui ia tātou ia tātou iho i teie nei poʻipoʻi. Tei hea roa tātou, tei roto ānei tātou, ʻaore rā tei rāpae au tātou i teie nei parau mau. Terā te uiraʻa faufaʻa roa. Tē tiʻaturi nei au e ani tātou i te mau taʻata atoʻa roto i te mau faʻaroʻo atoʻa e vai ra, e vai ra roto i teie nei ao. E ani tātou, tei hea roa tātou, Pauro hoʻi e faʻahiti ē, tei roto pauroa mātou i teie nei parau mau. Teie nei nāhea paʻi tātou ʻia pāpū roa ai, tei roto ānei hoʻi tātou i te parau mau, ʻaore rā tei rāpae au aʻe tātou i teie nei parau mau. Nā vai e faʻaʻite mai, nā te hōʻē ʻorometua ānei, nā te hōʻē tiʻa faʻaroʻo ānei, tāʻu i ʻite, nā te Pīpīria tātou e arataʻi, nā te Pīpīria tātou e haʻapāpū mai, tei hea roa tātou, tē nā ʻō ra paʻi roto i te Ioane pene 14, ʻīrava 15, ʻo tei au i tāna ra parau, haʻapaʻo i tāʻu ra mau parau, ʻo tei au i te Atua, si vous m'aimez, gardez mes commandements. E ui ia tātou ia tātou i teie nei poʻipoʻi, tē haʻapaʻo ra ānei tātou i te hinaʻaro o tō tātou Atua, ʻaore rā, tē haʻapaʻo noa ra tātou i te hinaʻaro a te mau taʻata. I reira nō tātou e hiʻo ai, tei hea roa tātou i teie nei poʻipoʻi. Tē haʻapaʻo ra i te hinaʻaro o te Atua, ʻaore rā, haʻapaʻo noa ra tātou i te mau peu noa o tā te taʻata i faʻanaho roto i tō rātou nei mau oraraʻa. I reira nō tātou, nehenehe tātou e rave i te tahi tiʻaraʻa rahi, ʻite ai tātou ē, Tē haʻapaʻo ra ānei tātou i tāna ra parau, ʻaore rā tē haʻapaʻo noa ra tātou i te mau parau tā te taʻata i faʻanaho mai. E au ia tātou ʻia ʻimi, e au tātou ʻia feruri, e au tātou ʻia pure. Mā te parau ē tei hea roa tātou i teie nei poʻipoʻi. Tē haʻapaʻo ra ānei vau i te parau tā te Atua e vaiiho mai i roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa. ʻAore rā, tē faʻanaho nei tātou, e tē tītiʻa nei tātou. I reira tātou e rave i te Pīpīria, taiʻo tātou, i reira tātou e taiʻo ē, ā, terā ʻīrava, mea au roa nā, e rave vau i terā ʻīrava, e haʻapaʻo vau i terā ʻīrava. E ʻia tae ana i te tahi mau taime, ʻia ū tātou i te tahi mau ʻīrava, tē faʻahapa mai ra ia tātou, e parau tātou, ā, ʻeiaha tātou e rave i terā, e ʻere te reira te mea faufaʻa. E ʻere, mai te reira te mau taeaʻe, te mau tuahine faʻaroʻo mai ra tātou. Te parau nā te Atua mai Tenete haere ʻApotarupo, e rave pauroa tātou. ʻAita paʻi tātou nehenehe e tītiʻa. Rave te mea e ʻanaʻana tātou, e te mea ʻaita e ʻanaʻana, faʻaruʻe atu i roto i te pū pāpera. ʻAita, e ʻere mai te reira te faʻanahoraʻa. I reira tātou e ʻite, roto i te mau faʻanahoraʻa, roto i te mau faʻaroʻo atoʻa e vai nei i te fenua nei, tē vai ra hoʻi te mau ʻohipa mea tano hoʻi. E tē vai ra rā te mau ʻohipa e mea tei rāpae au roa te reira. Rāpae au nō te aha, nō te mea ʻaita rātou e haʻapaʻo ra i te hinaʻaro o te Atua, ʻua haʻapaʻo noa rātou i te peu o tā te taʻata e faʻanaho nei, ʻo tā teie nei mau tiʻa faʻaroʻo e haʻapāpū mai te reira, ʻaita te Atua, ʻaita te Pīpīria i taui, nā mātou rā, roto i tō mātou tiʻaraʻa, roto i teie nei faʻaroʻo, nā mātou i taui i te reira mau faʻanahoraʻa. Nō reira, e aha ia te ʻohipa o tātou e rave? E faʻaroʻo noa hoʻi tātou i teie nei mau taʻata ʻo tei faʻaʻite mai te parau mau ē, ʻaita te Pīpīria e taui, nā mātou noa i taui, ʻaore rā, haere tātou roto i te hōʻē ʻĒtārētia ʻo tei haʻapaʻo ra i te parau nā te Atua, ʻo tei peʻe maitaʻi ra i te parau nā te Atua. Mea ʻōhie ānei, e ʻere mea ʻōhie ānei, e ʻere paha mea ʻōhie, terā rā, ʻia ʻite anaʻe vau ē, tē haʻapaʻo ra vau i te parau nā te Atua, noa atu ā mea māuiui, noa atu ā mea teimaha, nō te mea ʻua pāpū iāʻu i te ʻohipa o tāʻu haʻapaʻo ra, te mea ïa o tā te Atua e tītau mai ra, e tāmau ā vau i te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa ʻia haʻapaʻo hoʻi i tōna mau hinaʻaro, e ʻeiaha rā e haʻapaʻo faʻahou te hinaʻaro o te taʻata nei. Te vāhi peʻapeʻa roto i teie nei oraraʻa, tē haʻapaʻo nei tātou i te mea e au tātou. E te mea ʻaita tātou e au ra, faʻaruʻe atu ia tātou i mua. E ʻere mai te reira te mau taeaʻe, te mau tuahine, te mau faʻanahoraʻa, te oraraʻa mure ʻore, tei roto i te parau nā te Atua. E ʻite paʻi tātou e maʻiti noa te mea ʻo tei auhia e tātou, e te toeʻa faʻaruʻe atu ia te reira. E ʻere, e ʻere roa atu mai te reira te faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai nā tātou. Māuruuru ʻorometua, mai te peu ʻua faʻatae mai te Atua i teie nei haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie nei mahana. E te uiraʻa, e mai te peu feiā haʻapaʻo tātou. ʻAita te haʻapiʻiraʻa i tano noa nō tātou noa. Terā rā, e au atoʻa tātou ʻia haere faʻaʻite i te mau feiā e hiaʻai atoʻa nei i te parau mau. Te mau feiā paha tei rāpae au e tē hiaʻai nei rātou. Te uiraʻa, ʻorometua Jeff, nāhea, ʻaore rā e aha te mau rāveʻa, nāhea i te haere e faʻaʻite i te mau taʻata e pārahi ra i te tahi atu faʻanahoraʻa? E, ʻoia mau, e nehenehe parau e uiraʻa maitaʻi roa teie tā ʻoe, nō te mea, tē vai ra hoʻi terā piʻiraʻa tā te Atua i te haereraʻa faʻatupu i te mau pipi, ʻua haʻati teie nei ao, e te haʻapiʻiraʻa rātou, te pāpetitoraʻa ia rātou, i te iʻoa o te Metua, te Tamaiti, te Vārua Maitaʻi. Tē vai nei rā te tahi ʻohipa faufaʻa roa tā tātou e ʻoia hiroʻa, ʻoia hoʻi, ʻia tuatāpapa e tātou te parau nā te Atua i roto i te hiaʻai mau o te Vārua Maitaʻi, e ʻitehia i te tauiraʻa taʻa ʻē i roto ia tātou. E ʻitehia ia te tahi haʻehaʻaraʻa i roto ia tātou, te tahi marūraʻa taʻa ʻē. ʻOia hoʻi, nehenehe ʻoe e haʻapiʻi i te mau haʻapiʻiraʻa nehenehe roa tā ʻoe e nehenehe e ʻōpere atu, ʻia vera mā ʻua haʻati ia tātou i roto i teie fā, ʻo tā ʻoe e faʻahiti nei. Te mea rā ʻo tē nehenehe e tauturu mai te taʻata, te ʻiteraʻa ia e tō tātou huru. Mai te peu ē, ʻua tauihia mau nā tātou, e te hiʻoraʻa tā tātou e nehenehe e vaiiho atu ia rātou, nā te reira e tauturu ia rātou ʻia nehenehe ʻia peʻe i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. Tē faʻaʻite ra te pāpaʻiraʻa a Taramo i te pene 25, e te ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra, e faʻaʻite mai ʻoe iāʻu i te parau mau nā ʻoe ra, e haʻapiʻi mai hoʻi iāʻu. ʻO ʻoe hoʻi te Atua o tōʻu ora, tē tiʻaturi nei au iā ʻoe i te mau mahana atoʻa nei. I roto i te haʻapāpūraʻa tā Tāvita, ʻoia hoʻi, tē vai nei terā faʻahiroʻaraʻa ia tātou, ʻua mau na tā tātou fā mātāmua terā mahana, e terā mahana terā atu ānei, ʻo tei poiete te raʻi e te fenua, e mai te peu te reira. E mai te peu te reira tā tātou fā, e au ia tātou, ʻia aha, ʻia tuatāpapa tāna parau, tē haʻapāpū ra ʻoia, te mau mahana atoʻa nei. E ʻere te reira tāpura ʻohipa i te rave i te tahi mau taime ʻia ʻanaʻanatae tātou, te mau mahana atoʻa rā o tō tātou oraraʻa, terā tā tātou fā. I muri mai, i roto hoʻi te pene 25 a Taramo, i te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra paʻi ē, maitaʻi tō Iehova, e te piʻo ʻore, e haʻapiʻi mai ai ʻoia i te feiā hara, i te ʻēʻa tiʻa mau. E te ʻīrava 9, i te nā ʻō ra ē, e arataʻi ʻoia i te feiā ʻāʻau marū mā te tiʻa, e haʻapiʻi mai ʻoia i te feiā ʻāʻau marū i tōna iho ʻēʻa. E ʻere ānei teie mau parau, e mau parau faʻaitoito ia tātou i te nanaʻoraʻa i teie upoʻo parau tā ʻoe e vaiiho mai nei nā tātou i teie mahana i te ʻiteraʻa i te parau mau. E tāpura ʻohipa teie e ravehia te mau mahana atoʻa o tō tātou oraraʻa, ʻia ʻore tātou e nā reira, e riro tātou i te fifi ʻāruʻe, nō te mea te mau mārē a Tātane, e mea fifi nō tātou, nō te mea te hōhoʻa rāpae, hōhoʻa parau mau, terā rā tīpeʻe iho. E ʻoi tātou i ara, e faʻahaʻehaʻa, e nā roto i te marū, e te tuʻutuʻu ʻore, i te tāpaparaʻa terā rē o tei faʻataʻahia nō rātou ʻo tei here ia Ietu. Māuruuru ʻorometua, tē tae atoʻa nei tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei faʻanahoraʻa, nō reira ʻoutou tē ʻāpeʻe mai i teie nei taime. Tē ʻite mai ra tātou i tā tātou upoʻo parau nō teie nei mahana, ʻoia hoʻi te ʻiteraʻa i te parau mau. E ʻua ʻite pauroa tātou ē te parau mau, tō roto ia i te puta a te Atua, ʻoia hoʻi tō roto i te Pīpīria. E au tātou ʻia heheu pinepine i te parau a te Atua. Tē nā ʻō ra Ietu, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. Tē nā ʻō atoʻa ra ʻo Ioane, i roto i te Ioane, pene 8 ʻīrava 32, tē nā ʻō ra te reo o Ietu, e ʻite ia ʻoutou i te parau mau, e nā te parau mau ʻoutou e faʻatiʻamā. Nō reira, mai te peu e hinaʻaro tātou ʻia faʻatiʻamāhia tātou, ʻoia ia, e au tātou ʻia heheu i teie nei puta, ʻoia hoʻi te Pīpīria. ʻIa nehenehe tātou ʻia tuʻu te turi i raro, ʻia piʻi i te Vārua Maitaʻi ʻia tauturu mai ia tātou tātaʻitahi i te haʻamāramaramaraʻa mai i te mea e pāpaʻihia i roto i teie nei Pīpīria. Nō te mea, te here e vai ra i teie nei Pīpīria, ʻo te huru ia o te Atua. Te ture e vai ra i teie nei Pīpīria, ʻo te huru atoʻa ia o te Atua, e tōna huru ra, ʻo te aroha ia. ʻIa nehenehe te Atua e tauturu mai ia ʻoutou, e ʻia nehenehe faʻahou tātou mai te peu e tiʻa ia ʻoutou, ʻia fārerei faʻahou tātou ananahi i taua hora noa ra ia. Haʻamāuruuru i tō tātou nau tāvini tō te Atua, ʻoia hoʻi te ʻorometua Jeff, e te ʻorometua Hiro, i te tautururaʻa mai, te hōroʻaraʻa mai te mau manaʻo maitaʻi mau, faʻauruahia mai te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe rāua ʻia vauvau atu i mua ia ʻoutou, ʻoutou tē faʻaroʻo mai ra. ʻUa tae tātou i te taime hopeʻa, e nā tō tātou ʻorometua Hiro te reira e faʻaoti mai tō tātou nei pure. Nō reira, ʻia maitaʻi ʻoutou i teie nei mahana, e ananahi, fārerei faʻahou tātou, mai te peu e hinaʻaro ʻoutou, e mai te peu ʻia tiʻahia i te Atua ra. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi, tē pure ra tātou. ʻOia mau tō mātou Atua, te Atua mana hope ʻoe Iehova, tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora. Māuruuru nō teie nei parau mau, teie nei parau mau nō roto mai i tō ʻoe ra vaha, ʻo tā mātou hinaʻaro i te auraro, ʻo tā mātou hinaʻaro i te haʻapaʻo, nō te mea ʻua ʻite mātou ʻia haʻapaʻo mātou i tā ʻoe ra parau, e ora ia mātou. ʻĀreʻa rā, tē vai ra te tahi pae ʻo tei riro i roto i te mau haʻapiʻiraʻa o tā Tātane e faʻatupu nei, mā te parau ē hōʻē ā faʻanahoraʻa, ʻua faʻaʻorehia, ʻua faʻatupuhia, te reira mau faʻanahoraʻa, ʻaita ʻoe i roto i te reira mau faʻanahoraʻa, tei rāpae ʻau mai ia te reira mau faʻanahoraʻa. Nō reira, tauturu mai ʻoe ia mātou, ʻia ʻimi mātou ia ʻoe, ʻia haʻapaʻo mātou i teie nei parau mau, ʻia haʻapaʻo mātou i te mea o tā ʻoe i faʻaue mai, o tā ʻoe i parau mai ia mātou, nō te mea ʻua māramarama mātou ē te reira hoʻi te mea maitaʻi e ora ai mātou i roto i tō mātou nei mau oraraʻa. Haʻamaitaʻi atoʻa i te mau taʻata atoʻa ʻo tei faʻaroʻo mai i teie nei haʻapiʻiraʻa, ʻo tā ʻoe i hōroʻa mai ʻia nehenehe rātou ʻia vai noa i roto i te araraʻa, e hau atu ra ʻia vai noa i roto i te ineine-raʻa. Tā mātou teie nei pure, ʻia ani atu ia mātou i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene.